Wel, siwmai, Meicr y Meic sy'n ma. Yn yr aglenni nesaf, dwi'n mynd i wario recordio i ti nes pop Cymraeg. Nôl i'r gorffennol. This is the Welsh Home Service. Dyma raglen Cymru. Ben Bach Lochbwrffin. O'r eilwyd dath canu pop. O'r music mae bobl yn galw canu gwerin. Ond tydi canu gwerin, dim ond cynneuon poblogaeth o'r oesoedd gynt. So, bydd music y Beatles a Led Zeppelin yn mynd i canu gwerin mewn amser. A gobeithio cynneuon fi.